Na siaherhmi hrang thlacam ni 18nak. Habakuk bung 2 cang 14. Tifinriat cu tidai in a khah vekin leilung cu Bawipa ih sunlawinak theihnak in a khat ding. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Kan leilungpi hi Pathian ih sunlawinak in a khat. Ni le thlapi le arsi, khuari le nimthlakau le vantonsan pawl kan zoh tikah, thingkung hrampi, pangpar le thlanmual le phualrawm pawl kan zoh tikah siseh, saram phunkim le milai kan nunnak siangkim siangkim hi Pathian ih sunlawinak langtertu an si. Asinain Pa Pathian, ka duhdawtmi cun cuih na sunlawinak pawl cu a hmuthiam ve lo, a theithiam ve hrih lo. Pa Pathian, ka duhdawtmi in na sunlawinak leilung ih a khatmi a theithiam ve ih na rundamnak sunglawi a co ngah ve theinak dingah thla ka cam. Amen.